Sì, ga tocà el fero, mi. So. Ga tocà el fero. Fischia lui! Giusto? Fischia lui! Deve fischiare lui? No, ha ammonito, deve scrivere. Ha ammonito, deve scrivere. Fischia via, no, fischia lui! Deve fischiare lui! Qua tira la canonada. Vai, avanti, Pier, avanti.